swag, bitch. Vamos a hacer el montaje de una HP 15EF085MS de la que son Ryzen 7 con Radeon Vega 10. Antes que todo, tenemos que saber que en esta parte aquí donde está la goma tenemos unos tornillos y por igual aquí. Necesitan con mucho cuidado tener un planito, un plano donde no se pelen el equipo, porque es plástico y plástico con metal se pela. La primera ubicación está aquí. Con mucho cuidado levanta la goma para que no se quite la cinta doble cara, no se le quede. Tiene uno aquí y otro aquí del lado derecho donde están los USB. Lo pueden ver, 1 y 2. Yo lo desmonté eso. Por este lado también tenemos otro. De ese lado tenemos otro. Y del lado abajo también tenemos otro jueguito de tornillo. Uno del lado aquí y el otro del otro lado. Pudieron ver la nota de ese lado, si no de este. De este ahí y en el medio. Lo pueden ver. Uno ahí y uno casi en el medio. Como yo lo tengo desmontado ese tornillo, no lo vamos a hacer. Después tenemos que quitar los dos tornillos que están visibles. Quitamos un de frío, una punta fría. Yo estoy desmontando esta PC para hacer un cambio de disco duro de un sólido. Este equipo viene con un SATA 3 M2, pero no sabía yo no sabía que si soportaban los nuevos, los Express, pero compré un Express arriesgándome, ya que no en ninguna parte veo videos explicando de cómo, que soportan, que no soportan. Después de montar todos los tornillos, van a tener que buscar una tarjeta de crédito, o si tienen un equipo que lo pueda hacer, o una pieza que lo pueda hacer igual que una tarjeta de crédito, válido que sea plástico, porque estamos trabajando con plástico y si le metamos un metal lo vamos a dañar. Yo voy a comenzar directamente desarmando desde aquí, desde el medio, desde la punta. No se preocupe por el sonido, porque es plástico y está ajustado. Tiene que buscar el punto donde suelta. Donde se vea que suelte, es recomendable tener más de una tarjeta para que puedan sostenerlo en los primeros momentos. Yo, gracias a que tengo un poco larga esa uña, la gorda, de pulgar, no necesito dos. Donde ya va a ir soltando por el medio de la...
Miro por este lado. Alguna gente recomienda tener guantes antiestáticos. Como yo no trabajo con aire, que son principalmente el inconveniente del estático, no lo uso, no creo que sea necesario. Después que quiten todos los engrampes que sonaron la mayoría, tienen que voltearla y soltar los últimos. Están aquí atrás. Listo. Como pueden ver, no trae disco duro normal, trae un M2 de fábrica. Ese es el que yo le puse ya. Yo le puse un M2 Express y le voy a enseñar para le monté. Ahí se ve bien. Es un HP EX9. Es un HP EX920 M2 Express. Estos son los más de lo más moderno, o vamos a decir, de lo más con mayor velocidad. Este es a 1.3 su sistema. Como pueden ver, le funciona nítido. De fábrica trae un M2 pero SATA. M2 SATA. Van a ver que tiene, de este lado también tiene una entrada como de este. Para identificarlo, los M2 solamente Express traen esta ranura hacia la derecha. Los SATA 3 M2 traen la ranura también aquí a la izquierda. Le llaman A, M y B. Para montarlo lo entran con el tornillo que trae de fábrica. Yo no se lo cambié, porque no he visto en ninguna parte que le hagan un desmonte así. También tiene dos, las que vienen de fábrica son estas dos. Trae una memoria de 4 GB Samsung. No sé si se puede ver bien. 4 GB Samsung. Y tenemos otra, la marca es rara, SK Hynix. Ahí se ven. De 8 GB. En este momento yo no le voy a hacer cambio de RAM. Como pueden ver, no tengo la RAM, pero vengo planeado con hacerle un upgrade a 32 GB. Ese sería el futuro de esa RAM. ¿Por qué? Porque por la que yo quiero son de la misma marca. No me gusta que la computadora tenga memoria de distintas capacidades y de distintas marcas. Le voy a comprar dos de 16 para hacer un poco más de potencia y así que sentirle más la potencia física de la RAM. Ya esto es todo. Como ven, es súper sencillo de desarmarla. Ya le confirmo que aquí soporta los M2 SATA y los M2 Express, que son la otra tecnología, la más veloz. El que yo tenía, el M2 que trae SATA, me daba 800 de escritura y 600 de lectura. Este me da como 3200 de escritura, algo así, y 1800 de lectura. O al revés, no, 3000 de lectura y 1800 de escritura. Mira este. Al armado ahora, voy a poner todo. Volvemos igual. Se desarmó. Boca abajo.
para poner la primera tapa. La giramos y a sonar. No sientes raro que suene, que el sonido del solo engrampe. Si no suena así, no está bien armado. No se lo encuentra en grande ese sonidito. Después que no sienta que suene nada, volvemos girando y a montar tornillos. No necesita mucha fuerza los tornillitos, un poco de fuerza, es plástico, recuerden. Y si exageran, pueden que dañen la base. Los tornillos negros son los del medio. Con la cinta doble cara, para que después no le quede feo el armado. Y ya como yo lo desarmado de una vez, ha quedado un poco mal puesta esta. Creo que me equivoqué ahorita diciendo una cosa. El negro dice, va donde dice M2.5 y el otro dice M2. El valor M2 es que van los gris. Por ahí. Tenganlo pendiente de eso, repito. Lo M, donde dicen M2.5X van los negros, que son las dos esquinas. Tengo ya que agradecerme, no me recordaba. Un negro aquí y un negro aquí. Esta es la parte donde está la pantalla, cerca de la pantalla. Voy a enseñarle la velocidad. Le voy a enseñar la velocidad que tiene encendido. He tratado de enseñarle la velocidad de encendido, pero Windows, te conocen Windows, y Windows tiene una actualización pendiente y cada vez que la apago me dice que tiene una actualización. Vamos a ver si ahora entra. Gracias a Windows. Les recuerdo, esto es una HP F0875. Como pueden ver, ya inició. Todo funcionar y una vez. Podemos ver que tengo 12 de RAM, que es lo que trae la computadora en sí. A ver si lo ven bien. Vamos a hacer un poco más. 12 de RAM. También tenemos el AMD Ryzen 7, el
3700 por el U, con la Radeon Vega 10. De esos gigas que dice que tiene 12 gigas, hay 2 gigas de esos que están ahí, que te ven ahí, son 2 gigas de gráfica, que se lo pasa de la RAM a la gráfica. Entre más RAM ustedes tengan, digamos que tienen no 12 como tengo ahora, sino 32, el sistema automáticamente va a repartir, no el sistema de Windows, sino los BIOS o el Wi-Fi, te va a repartir 1% de la memoria a la gráfica, porque la gráfica no tiene RAM, no tiene memoria. Recuerden eso, la memoria de la tarjeta gráfica es muy pequeña. Lo que hace es que cuando no tiene capacidad de video, coge de la RAM. Entre más RAM tengan ustedes en este tipo de laptop que no tienen tarjeta una tarjeta gráfica como una GT 1020 o cualquier de las tarjetas que son independientes, no integradas como trae este procesador, le va a coger de la RAM. Entre más RAM tenga, más de video van a tener, porque le va a coger 1%. A mí me toma un 2% y algo de mi 12 de RAM, se la pone a la gráfica. Por eso que ustedes, memoria utilizable, muchas veces preguntan ¿por qué mi computador es por eso? El sistema le otorga del BIOS automáticamente 1%. En el BIOS, en opciones avanzadas, se puede modificar. En esta específicamente, he tratado de entrar a modo avanzado, que es según lo que dice F10 más A, la letra A, y no he podido hacerlo de una forma. Me están iniciando. F10 entra al sistema del BIOS y a F10, F10 más A, y no me funciona. Por el momento yo no le voy a decir que es una cosa del otro mundo, la pueden dejar así como viene o aumentarla, pero en esta SATA, que es una HP 15 EF0875 MS, no lo trae, no me deja la opción. Como pueden ver, eso entra volando, ¿no? Si tú le das y eso ya está cargando del internet ahí, pero ya entró. Y así mismo está todo. Un súper bien el upgrade.